Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau unboxing grill guys ya, grill atau apel mania. Grill. Oke, seperti apa bentuknya kita buka. Yang mau pesan bisa hubungi saya, kalau enggak ke lantai 3 ya, pesen selalu terlayani, siap membantu guys. Masih puasa. Lihat mas. Guys, dulunya guys, mantap gedenya. Guys, ini baru mantap guys. Wih, ini ukurannya super. Ini AT35, ada juga yang PL40. Tapi saya ingin yang ini. Mantap, besar sekali, mantap. Kayak gini guys. Ini apa namanya, buat mancing, simpan pancing yang unik ya. Daripada laron kan, ini kan laron susah nyarinya, kalau ini kan gampang. Saya beli 5 biji. Nah, kita simpannya, tinggal kita siap terjun. Mantap sekali. Ini kalau di kampung namanya apa? Laron. Tahu laron ya? Buka ini laron. Harganya lumayan lah. Iya.
Tengok, center happy birthday, saya happy birthday. Saya. Loto. Oh, 谢谢谢谢。 Terima kasih. Yo. Ini langsung mati nih, Pak. Mantap berasnya. Iki lagi melayu banter erang-erang. Oke. Wah, kalau ini posisi nembak. Ora kena.